Vise Parlamentu Nasionál Maria Angelina Sarmento husu governu rezolve lalais problema ró Haksolok ne'ebé sai preokupasaun boot ba Estadu. Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Angelina Sarmento hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin Parlamentu Nasionál Dili, kuarta-feira semana ne'e. Nia dehan maske Parlamentu Nasionál prevee ona orsamentu ho montante boot, to'o agora seidauk iha progresu di'ak. Problema ró Haksolok mós durante ne'e sai ke preokupasaun deputadu sira-nian, inklui governu rasik, tanba ida-ne'e ita hasoru governu portugés, i ita hasoru kompañia ida la'ós kompañia timorense nian. Entaun, ha'u fiar katak governu nafatin iha konsisténsia polítika atu rezolve problema ida ró Haksolok ne'e atu oinsá fila mai to'o iha ita-nia rai. Ami bá to'o iha Portugal, ami haree duni ró Haksolok, ami haree duni kompañia sira ne'ebé maka servisu hanesan Atlantic Eagle, ne'ebé fornese ró ne'e mai ita. Infelizmente, nia iha ona bankarrota, maibé ha'u la hatene razaun tanba sá, buat balu halo duni akompaña ninia progresu ikus nian. Maibé hanesan reprezentante povu, ami nafatin preokupa, tanba la iha progresu di'ak ligadu ho ró Haksolok, enkuantu husi sorin seluk ami tau osan ida ke boot, osan ida ke ita bele dehan se ita servisu ho di'ak karik, ró ne'e iha ona ita-nia matan laran. Maibé ha'u fiar katak governu liuhusi autoridade RAEOA nian sei rezolve ida-ne'e iha tempu besik. Se la rezolve mós, dalan sei iha, em termos de se ida-ne'e halai ba fraude ruma ka irregularidade ruma, tribunál iha para atu haree ida-ne'e. I se ida-ne'e ligadu ho polítika mós, povu mak sei julga ita iha eleisaun 2023. Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál ne'e enkoraja mós atu prosesu liuhusi dalan legál, bainhira governu la konsege rezolve kazu ró Haksolok. Karik problema atrazu konstrusaun ró Haksolok ligadu ho polítika, povu maka sei julga iha eleisaun jerál tinan 2023. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.